kaham snamye. Drugs chamung kham khlok khe soi bwsa su. Hingke dol sono title thumbnail nugwi sai mankha tini video tamo hingke phaidi bisi kok salai video digi chenglaisnai. Hingke phaidi haini hai yaphang se paithak jora nai tongdi skip khailai khe no interest interest video nai khanai. Hingke phaidi bisi kok salai chenglaisnai. Hingke dol o kok kaisi ang tinini video chengya ko swkang kok dajam je subscribe khaijak tongnai please subscribe khailaidi. Share khainani ta phoklaidi, naithok khe like rwlaidi. Hingke phaidi ang kok thaisa thainwi video chengwi salai phisnai hingke phaidi kok salailiya chenglaisnai video. Panda o, mani bo panda nung le Bru ni chudri rok le muha bo chiya phaltu sro ye borok kok ma sasi. No. Hingke dol o kok kaisi dai phaidi chwng chini daphung kaham. Bo samano chwng sai khwnanai. O thangnai video go khoroksa chini takhuk chini bukung bara Bru jati Jamatia no twsai kok sa ha. Ei, hingke ang bo bo hai kheno same system. Nono okra chakra no twi phano kok nai sana hingke norok le bahai khe ma tong. Jodi jole no joliya bono check ma khaimse hingke srai srai kheno nugwi ma khna. Abo kokno norok bo chajakya, bo hai kheno chwngbo same chajakya. Hingke kuno ang bono bwkha bai hwnmani ya, ang noni kaisa bahai bo noni proof naina bangwi se, hingke phaidi soman soman wngkha kogo isabo. Sorry, jotono no okra chakra no tei chokdri songno, ang haikhe siti tei ma, no ma sami se jole roni. Hingke aboni bagwi kha bai khuk bai khe ang nono sorry sanjago, khoma khaidi. Abono kuno bwkha rogo mind no ta twi lai di, chwngbo mind twi ya. Hingke tini no last paithak o video no nani bagwi ang tini no last khaisinai o kok no twsagwi. Boni swkang viral wng thang khe to chwng o viral no twi gini kok ma salainai. Hingke okra chakra no bono no buchi roni kok bagwi kok ma sao. Khoma khaidi, o borok haikhe chini Jamatia no last haiya haikhe kok sama ba ang pho sai manai mi se, nole breng phi hi bono check khai ni hi manai mi. Hingke phaidi bisi kok salailiya hingke buchi khna da phung kaham bo hingke buchi narwkdi tei bo haino kok nwng bo narwgwi bwkha o chugwi tei video ta banokdi hingke chwngbo banokna nangya nwngbo banokna nangya. Aswkno hambai nini bagwi phunukha hambai sorry nono bo. Musuk sa, musuk sa Mister Jamatia. Musuk hai mwkhang. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Dol hwnkhe bo kok sama khna khna, "E mister, mother kok tong sidi nwng mother, mother, soi khoinai. Ang bai walai khe ta nai di, swkang sa cheng ba, lekhuma bal, phu. Chwng de swkang cheng, norok de swkang, norok swkang cheng khe, norok chwng bai walai khe nai khe na, soi. Mother no tok twi khe nono tok nai buchila hambai, khunjugo thaprak nai nono, musuk kwthwi bahai khlaiwi, soi khoinai." Guys, nai di, boni mwkhang se, boni mwkhang bo sajak khe drugs chanai, drugs chanai, nwng drugs chai tong khuna, musuk kwthwi cha chai baha sak hai tong khe soi khoinai, ami rok no khoi tong se bekup. Mister Jamatia nini lwi kaisa phano hai khe chwng krinai hin chum de. Dol sa ang borok lwi phunuk mani tong. Nono pen se khuksai phunuk le. Nono ani lwi phunuk lage kiri khar hindi sa tamo. Kok sakar ya thut suat. Aro screen mo photo no tongna. Jamatia ni bobo chini jat ni. Bobo haino bwrwi no respect rwani swrwng di nwng bo. Belai belai khe hambai dada nono sikha phwrwngmani bagwi. Omo hai tongmung tong tongnai rok no de respect rwnai bwrwi rok no. Omo hai bwrwi tongnai no de ang respect rwnai. Nai nai di nwng khud. Khe nwng bo nugwi mankha na, omo hai borok rok no khe respect rwya buji hende. Je kaham khe tong phunuknai bono khe ang respect rwnai. Nwng khe respect rwnai, yathai pha se soi khunui tongnai. Bo hai tongmung kaham tongmung tongnai no khe, bo hai tongmung tongnai no ang respect rwmaya dada. Ehe, respect rwmaya. Bo se naro di nwng bo. Nini bagwi omo no kaisa ni bagwi reply. Phaidi bisi kok salailiya, next digi thanglai phisnai. Knoi, akhe Melarai Jamatia bini dol rao brangno romye pal thulmo. Aboni twiye ang aro kautheha sakromo ba maing kronang ye thangmo. Abono ang tre waiha jotono sirin phimse. Hingke dol no bo srai srai ni khwnai ma khna sini yang da koto respect bai khe ang nono sai khna nai. No ya phansa hai khe cheng ya khe lwngka kok de bangla khimung sadi. Wansugwi ni yaphang se kok yapri sela hai khe, aswk kok banglai gana yang khemo. Ei same ang bo borok sama twi khe ang bo noni Chaudhary no twsai kok sa ha. Boni bagwi ang bo sorry sanai. Je first ni simi video Hakhe viral khainai bono ang ani video nukla hinkhe reply rwdi. Nwng public no sorry sa hinkhe je ta haikhe chwng kok banglai tongmani bono ang sorry sanai, tak bo ang sorry saphinai. Noni Chaudhary no ang haikhe kok sama bangwi twsai sama, nwng sama haikhe ang bo same saha, question roha hinkhe norok jole laha, norok bo reply laha, phaidi hinkhe bisi kok salai liya. Tini ni video oro no pai rwnai ha, video hai ni viral wng thangpi haikhe je viral khainai bo bai ni chwng kok ma banglainai Chaudhary songni bangwi tei chini dopha bukung bara Reang somaj ni chini Bru jati songni somaj no ang tei twsai kok saya. Bo sama bo sama tongma bangwi se ang bo sai khna rwgo do norokno srai srai khe. Hinkhe norok buchila hana hi kha khaio. Hinkhe belai belai kheno je ani nai tongnai video no support khai tongnai no belai belai khe kha bai khuk bai khe hambai. Aswk no tini video.